Tym razem testujemy spalanie Skody Fabii w wersji hatchback z benzynowym silnikiem 1.0 MPI o mocy 75 koni mechanicznych. Samochód wyposażony jest w instalację gazową, ale ponieważ nie jest ona powiązana z komputerem pokładowym, nie jesteśmy w stanie sprawdzić spalania na gazie. Nie jest też również wyposażony samochód w tempomat, jest tylko ogranicznik prędkości, przez co będę starał się utrzymywać prędkość w granicy 95 km na godzinę, bo to na driftboxie daje około 90. I na początku pomiaru średnie spalanie przy tej prędkości wynosi 3,5. I na koniec pomiaru średnie spalanie przy 90 wyniosło 3,9. Tym razem prędkość utrzymuje w granicach 147 km na godzinę, co na driftboxie daje około 140. Na obrotomierzu widzimy 4900 obrotów na minutę i na początku pomiaru średnie zużycie przy tej prędkości to 7,8. I na koniec pomiaru średnie spalanie przy tej prędkości wyniosło 6,8. Spalanie na zimnym silniku. Po pierwszym kilometrze 12,7. Po 2 kilometrach 10,7 i po 3 kilometrach 8,9. Spokojna jazda po mieście 4,3. Dynamiczna jazda po mieście 7,5.